Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗпе сире эпӗ, Татьяна Раевская, паллаштаратӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Асамлӑх кашни ӳсӗмрех пулмалла. Тӗп хуламӑр ҫуралнӑ кунӗнче Шупашкарта пурӑнакан Петр Корняковӑн ачалӑхри ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Аграрисене ҫӑмӑллӑхсем. Республикӑри ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма федераци хыснинчен хушма укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Халӑх сывлӑхӗ тӗп вырӑнта. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Паян Чӑваш Ене Раҫҫейӗн промышленность министерствин ӗҫченӗсем килсе ҫитрӗҫ. Министр ҫумӗ Алексей Беспрозванных ертсе пырать ӗҫлӗ ушкӑна. Шупашкарти пӗрремӗш тӗлпулу правительство пуҫлӑхӗпе Иван Моторинпа. Унпа республикӑн экономикипе социаллӑ пурнӑҫне малалла тата та вӑйлӑрах аталантарас тесе хатӗрленӗ программӑна тишкерчӗҫ. Унта ҫитес ҫулсенче тумалли чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене палӑртнӑ. Сӑмахран, Ҫӗнӗ Шупашкар хулин экономикине сулӑмлӑрах тума ятарлӑ майсем ҫирӗплетӗҫ. Ҫапла вара хула хӑватне вӑйлатма хатӗр инвесторсем валли ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкара аталантарма укҫа хывас текенсене пурлӑхпа ҫӗр налукӗнчен хӑтарӗҫ. Тӗп хулари ҫул-йӗр тытӑмӗнче те ҫӗнӗлӗхсем чылай пулмалла. Калӑпӑр, Мускавпа Калинин районӗсене ҫыхӑнтаракан ҫурма ункӑ евӗрлӗ ҫул хывни нумай ыйтӑва татса парӗ. Асӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн халӑх валли тупӑшлӑ ӗҫ вырӑнӗсем тумалла. Ҫӗр ҫыннин халӗ яваплӑ тапхӑр кӗрхисене вӑхӑтра тата тӑкаксӑр пухса илесси. Ҫанталӑк чӑрмантарать пулин те пӳлме паха тырӑпа тулать. Ҫӗр улмин тухӑҫӗ те савӑнтарать. Иккӗмӗш ҫӑкӑр гектартан вӑтамран 230 центнер тухать. Ку иртнӗ ҫулхинчен 15 центнер ытларах. Республикӑра кӗрхи уй-хир ӗҫӗсем хӗрсе пыраҫҫӗ. Хальлӗхе 135 000 ытларах гектар ҫинчи тырра вырнӑ. Тухӑҫӗ савӑнтарать. Тӗш тырӑ культурисен кашни гектарти вӑтам тухӑҫӗ 27 центнера яхӑн. Елчӗк, Комсомольски, Етӗрне районӗсенче палӑртнин ҫуррине ытла ҫапса пухса илнӗ те ӗнтӗ. Чӑрмантараканни ҫумӑрлӑ ҫанталӑк. Ҫавӑнпа та тухӑҫа типтерлӗ, тӑкаксӑр пухса илес тесен хӑвӑртлӑха ӳстермелле. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ӗҫҫи пӗлтӗрхинчен 4-5 кун каярах юлса пынине ҫирӗплетрӗ. Пахча ҫимӗҫ ытти ҫулхинчен самай нумайрах кӑҫал. Иккӗмӗш ҫӑкӑра хальлӗхе 334 гектар ҫинчен кӑларнӑ. Тухӑҫ гектартан 232 центнерпа танлашать. Пахча ҫимӗҫе хальлӗхе 49 гектар ҫинчен пухса илнӗ. Ҫав вӑхӑтрах кӗрхи ака ӗҫӗсем те пуҫланчӗҫ. Пӗтӗмпе кӑҫал кӗрхисене 105 000 гектар акса хӑварма палӑртнӑ. Анчах анасен пӗр пайӗ ҫанталӑка пула вырма чылай ҫӗрте ниепле те вӑй илейменнине кура тырӑран пушанса пӗтмен. Ҫапах та ку енӗпе Канаш, Ҫӗрпӳ, Етӗрне районӗсенче планланин 90 процентне пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ пирки калас пулсан, 2019 ҫулта патшалӑх хыснинче ку тӗллевпе 2 миллиард та 700 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министерстви 153 ҫӑмӑллатнӑ кредит панӑ. Вӗсенчен утмӑлӑшӗ инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртмелли укҫа-тенкӗ. Шкул медицини, ӗҫ вырӑнӗнчи сывлӑх, хӑвӑнтан пуҫла тата ытти те. Чӑваш Енре халӑх сывлӑхне ҫирӗплетес енӗпе харӑсах темиҫе программа пурнӑҫланать. Демографи наци проекчӗ вӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Ҫӗршыври сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Олег Салагай ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Чӑваш Енре пулнӑ май республикӑри физкультурӑпа медицина профилактикин центрне ҫитсе килчӗ. Ӗҫлекен халӑх сывлӑхне ҫирӗплетесси патшалӑх тӗллевӗ. Кунта ӗҫлекенсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарасси те, сиенлӗ тата сахал хускалас йӑласене пӑрахӑҫласси те, тӗрӗс апатланасси те, чир-чӗре малтанхи тапхӑрта тупса палӑртасси те кӗрет. Тӗрӗслевсемпе килӗшӳллӗн кашни предприяти-организаци валли ятарлӑ программа хатӗрлеҫҫӗ. Кунашкал программа, тӗслӗхрен, Чапаев ячӗллӗ заводра ӑнӑҫлӑ пырать. Вӑхӑтра тухтӑр патӗнче тӗрӗсленнӗрен чирлекенсем сахалланнӑ, ӗҫ кӑтартӑвӗсем ӳснӗ кунта. Ҫитес ҫулсенче вара профилактика ӗҫӗсен пӗлтерӗшӗ самай ӳсмелле. Ҫакна тума Демографи наци проекчӗпе пурнӑҫланакан халӑх сывлӑхне ҫирӗплетекен проект пулӑшӗ. Шансах тӑрасшӑн, пирӗн центр малалла аталанса пырать и медицинӑра профилактика енне малти пымалли ҫинчен эпир малтанах каланӑччӗ. Халӗ пирӗн Раҫҫей Президенчӗ Владимир Владимирович Путин хӑйӗн указӗнче каларӗ, демографи проекчӗпе, здравоохранени проекчӗпе эпир пӗрлештерсе вот малалла пирӗн кабинет министрӗн распоряжени тухать. Вот ҫавӑнта эпир пӗтӗм мероприятисене мӗн пулмаллисене ҫырап. Асӑннӑ проектпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ программӑсем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Сывӑ ял, сывӑ муниципалитет, сывӑ район тата ытти те пулӗ кунта. Олег Салагай пуҫарӑва ырларӗ. Спортпа туслӑ пулма ялсемпе хуласенче пур май та пулмалла терӗ вӑл. Паян районсемпе хуласенче вӗрентекенсен конференцийӗсем иртрӗҫ. Кӑҫалхи канашлусене вӗрентӳ наци проектне пурнӑҫлас ыйтусене халалланӑ. Шкулсенче пӗлӳ панипе пӗрлех ачасен сывлӑхне ҫирӗплетекен кӑмӑл-сипетне ӳстерме паракан ӗҫсем те тумалла. Ҫакна шута илсе Ҫӗмӗрле районӗнчи Вырӑс Улхашри шкул ҫумӗнче вӑй лапамӗ уҫнӑ. Кун пирки пире Ҫӗмӗрлери телекурав ӗҫченӗсем каласа кӑтартрӗҫ. Ҫакнашкал улах вырӑнсем районти 5 шкулта йӗркеленӗ. Ачасемпе пӗрлех ашшӗ-амӑшӗ те чунтан хӗпӗртенӗ. Мӗншӗн тесен нумай шкул ҫуртӗнче ача сачӗ вырнаҫнӑ. Малашне вара вӑй лапамӗнче вӗсенчи шӑпӑрлансем те, кӗҫӗн класра вӗренекенсем те пӗрле савӑнма пултарӗҫ. Ку кӑна та мар. Улхаш шкулне наци проекчӗпе тӗрлӗ хатӗрсем кӗрсе килнӗ. Ачасене уйрӑмах конструкторсем килӗшеҫҫӗ. Арҫын ачасемпе пӗрле хӗрачасем те хаваспах пуҫтараҫҫӗ вӗсене. Робототехника математикӑна, физикӑна, ытти предметсене алла илме те пулӑшать. Улхаш ачисем техникӑна кӑна мар, кӗнеке таврашне те кӑмӑллаҫҫӗ. Вырӑнти шкул интернетри пурте вулаҫҫӗ, читают все хештегри тетеле хастар хутшӑнать. Ку вара паянхи ҫамрӑксене кӗнекепе тата та ҫывӑхрах туслашма пулӑшать. Ҫуллахи шӑрӑх вӑхӑтра чылайӑшӗ шыв хӗрринче канма, унта ишсе чӑмпӑлтатса кӗлеткене уҫӑлтарма тӑрӑшать. Ҫапах кӳлӗпе пӗве, юханшыв таврашӗ илӗртмӗш ҫеҫ мар, этем сывлӑхӗпе пурнӑҫӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултаракан вырӑнта. Шывӑн турачӗ ҫук тесе ахальтен каламаҫҫӗ халӑхра. Асӑрханманни часах инкек патне илсе ҫитерет. Кӑҫал Чӑваш Енре 13 пляж тата шыва кӗмелли 108 ятарлӑ вырӑн йӗркеленӗ. Нумай ҫӗрте шыва кӗме юраманни ҫинчен асӑрхаттаракан хыпар хӑмисем вырнаҫтарнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 2 хут ҫурӑ нумайрах. Ҫитес ҫул вара ку хисепе тата та пысӑклатма палӑртнӑ. Ятарлӑ шыва кӗмелли вырӑнсем 300-тен кая пулмалла мар, терӗҫ правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура. Статистика кӑтартнӑ тӑрӑх, ытларах чухне шӑпах юраман вырӑнта шыва кӗрекенсем инкеке лекеҫҫӗ. Ҫапла ҫу тапхӑрӗнче республикӑри пӗве-кӳлӗре тата Атӑл ҫинче 14 инкек пулнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 40% сахалтарах. Ҫапах та тимлӗхе самантлӑха та ҫухатма юрамасть. Шупашкарӑн ҫавра ҫулне паллӑ тума ҫӗршывӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчен хӑнасем килчӗҫ. Хуламӑр пурне те хапӑлласа кӗтсе илчӗ. Хӑнасем хӑйсем те кучченеҫсем ҫинчен манса кайман. Тарават Чӑваш Ен фестивальте пурте пӗр-пӗрне халӑх апачӗпе сӑйларӗҫ. Управҫӑ анне палӑкӗ умӗнче ир-ирех тӗрлӗ халӑх ҫыннисем пуҫтарӑнчӗҫ. Шупашкар ҫуралнӑ кунӗн чи тутлӑ та сиплӗ саманчӗ ку ахӑртнех. Вун-вун тӗрлӗ тумтир тӑхӑннӑ ҫынсем хӑйсен юрри-ташшипе паллаштараҫҫӗ. Килен-каяна наци апачӗ сӗнеҫҫӗ. Республика тулашӗнчен килнисем те йышлӑн пулчӗҫ уявра. Мускавран, Питӗр хулинчен, Якутпа Тюмень тӑрӑхӗнчен тата ытти ҫӗртен те. Пурте ҫакӑнтах, уҫӑ сывлӑшрах хӑйсен ӗҫми-ҫимине хатӗрлеҫҫӗ. Атӑл ҫинче пурӑнакансем, паллах, пулӑран тунӑ апат-ҫимӗҫе яланах хапӑллаҫҫӗ. Ӑна вун-вун тӗрлӗ хатӗрлеме пӗлеҫҫӗ вӗсем. Меслечӗсем вара ламран лама куҫса пыраҫҫӗ. Яланах мар пулин те хӑш чух тутлӑ апат вӑрттӑнлӑхне уҫса пама та хатӗр вӗсем. Ҫӗмӗрле районӗнчи Шортан халӑх пултарулӑхӗн ушкӑнне ҫӳрекенсен те кӑмӑлӗ уҫӑлсах кайрӗ пулас уявра. Хамӑр патри кокӑль, уҫӑ кокӑль, ӑна хупӑллӑ та пӗҫермелле, риспа та пӗҫермелле. Ҫавӑнпа та ман хамӑр коллектив питӗ юратать ҫак пулӑ куклине. Пӗрмаях мана пӗҫерттереҫҫӗ. Унта вара суханне ӑшалатпӑр, тӗпне хуратпӑр, чости тӗпне полайне. Полине хурсан ҫиелтен тата хуратпӑр суханне. Вара ҫӑмартапа пӑртак майонез яратпӑр, лӑкатпӑр та ҫавна заливать туса духовкӑра пӗҫеретпӗр. Сӗнтӗрти райпо ӗҫченӗсем те пулӑран тем тӗрлӗ апат хатӗрлеме пӗлеҫҫӗ. Кӳлӗри хӑш-пӗр пулӑран туйӑн шӑрши кӗрет-мӗн. Апат тутине те пӑсма пултарать. Лимонпа укроп ӑна йӑлтах пӗтерет. Тата вӗсем усӑллӑ та. Кавӑнь вара кашни пахчара тенӗ пекех ҫитӗнет. Чӑвашӑн сӗтелӗ ҫинче унран хатӗрленӗ ҫимӗҫ яланах тӗп вырӑнта пулнӑ. Паянхи ӑстасем авалхи меслетсене те пӗлеҫҫӗ, ҫӗннине те шухӑшласа кӑларма маттур. Трак тӑрӑхӗнчен килнӗ пӗр хӑна апат пӗҫерессине сӑвӑ ҫырассипе танлаштарать. Унта та, кунта та хавхалану пулмасан пӳтлӗ япала тӑваймӑн тет. Шӑрттана вара чӑваш пысӑк уявсем тӗлне хатӗрлет. Шупашкар 550 ҫул тултарнине вара епле-ха унсӑр кӗтсе илме пулать. Типтерлӗ хуҫан шӑрттанӗ хӑйне те ҫитет, хӑна валли те тупӑнать. Ҫапла майпа тӗрлӗ халӑхсем пӗр-пӗрин йӑли-йӗркипе паллашаҫҫӗ, пӗр-пӗрин апатне тутанса хаклаҫҫӗ, пӗр-пӗрне ытларах пӗлме, хисеплеме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. Ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Петр Корняков ҫакна хӑй тӗслӗхӗпе ҫирӗплетет. Хуламӑр ҫуралнӑ кунӗнче унӑн ачалӑхри ӗмӗчӗ чӑнлӑха ҫаврӑнчӗ. Ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ Петр Корнякова мӗн ачаранпах пӗлӗт илӗртнӗ. Хӑватлӑ ҫар самолечӗпе вӗҫсе курасси яланлӑхах унӑн ӗмӗтӗнче тӑрса юлнӑ. Вӗршӗнсем ушкӑн Шупашкара килессине пӗлсен вӑл социаллӑ тетел урлӑ республика Пуҫлӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Хӑй ӗмӗчӗ пирки Михаил Игнатьева пӗлтернӗ. Ҫулсене кура вӗҫсе кураймарӑм пулин те штурвал умӗнче ларса куртӑм. 60 ҫулта ман ӗмӗт пурнӑҫланчӗ, пӗлтерет Петр Корняков. Вӗршӗнсен ушкӑнӗнчи хастарсем арҫынна самолетсем пирки тӗпӗ-йӗрӗпе каласа пачӗҫ. Кӑсӑклантаракан мӗнпур ыйтӑва хуравларӗҫ. Ҫак самантра хама 20 ҫул ҫамрӑкрах туйрӑм. Туйӑмсем вара пӗлӗте ҫитиех илсе хӑпартрӗҫ, пӗлтерет хӑй савӑнӑҫне Шупашкар ҫынни. Паян Раҫҫейре кино кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пӗрремӗш киносеанс пирӗн ҫӗршывра 1896 ҫулта Питӗр хулинче пулнӑ. Чӑваш Енре кино ӳнерне аталантарас тесе ҫулсеренех фестивальсем йӗркелеҫҫӗ. 3 ҫул каялла Чӑваш кино студие чӗртсе тӑратнӑ. Кино чӑнах та асамлӑ япала. Иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулсенче Шупашкар ҫыннисем пӗрремӗш хут кино курнӑ чухне экран ҫинче хӑйсен ентешне Чапаева палласа илнӗ. Халӗ вара паллӑ ҫар ҫыннине пурте пӗлеҫҫӗ. Ун ячӗпе кулленех тӗрлӗрен ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Шӗкӗр хуламӑр ҫуралнӑ кунӗнче ҫулсерен Чапай чей ӗҫме чӗнет. Ҫак тӗлпулу паттӑр ентешӗмӗр ятне упрама пулӑшать, Василий Чапаев пурнӑҫӗнчи ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ пулӑмсене уҫма май парать. Уява пухӑннисем пӗр ӗмӗр каяллахи тапхӑра таврӑнчӗҫ. Ҫын пурнӑҫра мар паллах, чей ӗҫме пухӑннӑ самантра. Фестивале уҫакансем асамлӑ арча вӑрттӑнлӑхӗ спектакльте вылякансем пулчӗҫ. Курма килекенсем те аякра пӑхса тӑмарӗҫ, артистсемпе пӗрле ташласа-юрласа киленчӗҫ. Чапаев дивизийӗн ҫар ҫыннисем те уяврах пулчӗҫ. Асӑнмалӑх-савӑнмалӑх кашнинех сӑн ӳкерме май килчӗ. Шупашкар хулин уявӗнче спорт ӑмӑртӑвӗсем те нумай пулчӗҫ. Чи кӑсӑклисенчен пӗри – чемпионсен кубокӗ. Ҫулсеренех иртекен тупӑшӑва Хусан, Чулхула, Мускав спортсменсем хутшӑнчӗҫ. Турнир картинчи тытӑҫӑва курма халӑх чылай маларах пуҫтарӑнчӗ. Йӗпреҫре ҫуралса ӳснӗ Юлия Атамановӑпа Шупашкар пики Диана Алексеева ӑмӑртӑва уҫаканӗсем пулчӗҫ. Ҫӗнтерӗве пикесенчен нихӑшӗ те вӗҫертесшӗн пулмарӗ. Ҫапах та Юлия Атаманова хастартарах пулчӗ. Тӗп тупӑшура ылтӑн медальшӗн Чулхулари Леонид Лавришевпа чӑваш каччи Никита Александров тупӑшрӗҫ. Ӑмӑрту килте иртни те, курма килекенсем хавхалантарни те Никитӑна ҫӗнтерме пулӑшрӗҫ ҫак самантра. Парнесене вара спортсменсем кӑна мар, хуламӑрӑн ҫуралнӑ кунне хутшӑнакан хисеплӗ хӑнасем те тивӗҫрӗҫ. Ҫапла Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ паллӑ киноактера Анатолий Гущина Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалланӑ юбилей медальне парса чысларӗҫ. Ҫакӑнпа вара паянлӑха пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.